الحمد لله الواحد الأحد المنزه عن الشريك والشبيه والولد، والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى الأثر، وبعد. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ قالوا: بلى. قال: صلاح ذات البين. Абу Дарда дийцина, АллахӀ реза хуьлда цунна, АллахӀан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: Ас шуьна дийций марха кхабаралла, ламаз даралла, сагӀа даларалла деза даржа долуш долу хӀума дийций ша шуьна аьлла. Асхьабаша аьлла-кх тӀаккха: дийцахьа, хӀай Делан Элча, аьлла. ТӀаккха Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Салахьу затил байн, шина юкъаметтиг таяр ду ахь», аьлла. Шина юкъахь барт бар ду аьлла. Кху хьадисо вайна гойту пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керла суннат иза нахана юкъахь барт бар, нахана юкъахь нехан юкъаметтиг таяр ду. ТӀаккха лело хала хӀума дац, иза дика хӀума ду и, тахана вай хьолахь уггар коьрта, уггар чӀогӀа оьшуш хӀума ду иза, массо а нах, массо а бусулбаша ша-ша вовшийн барт боьхна, вовшийн цхьа а барт боцуш, вовшийн гам велла ша верг лелаш долу вай хьолана уггар чӀогӀа оьшуш долу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат ду-кх иза. ТӀаккха и мел деза суннат ду, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьадисехь ма-аллара, марха кхабаралла, ламаз даралла, сагӀа даларалла деза ду ахь нахана юкъахь барт бар аьлла. Хала хӀума дац иза шина стагана юкъахь барт боьхна волу шина стагана юкъахь, ахь юкъа а гӀоьртина, цаьршинна юкъахь барт бича, оццул еза Ӏамал йина ахь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат кхочушдина ахь, АллахӀан гергахь, АллахӀан дуьхьа аьлла нийят долуш, пайхамар суннат кхочушда аьлла, ахь цаьршинна юкъахь барт бахь, АллахӀан гергахь ял хилла хьуна цунах. Нагахь ахь шина юкъахь барт бечу хенахь, цхьана дуьненан хӀуманна сатуьйсуш ахь царна юкъахь барт бахь, Далла гергахь ял хир яц хьуна цунах, амма ахь цӀена Делан дуьхьа нийят долуша, пайхамар суннат кхочушда аьлла нийят долуша, ахь шина юкъахь барт бахь, оццул еза Ӏамал йина ахь, АллахӀан гергахь ял хилла хьуна, пайхамар суннат кхочушдинарг хилла хьо. ТӀаккха хьо шина юкъахь барт бинарг лоруш ву, ахь барт боьхна долу стаггий, зудчун юкъахь ахь барт бича, шина вешин юкъахь ахь барт бича, тӀаккха ден кӀантан юкъахь ахь барт бича, хьайна бевзаш боцуш арахь цхьа дов даьлла шиъ хьайна гича, цаьршинна юкъахь ахь барт бича, муьлхха шина юкъахь барт боьхна волу шина юкъахь ахь барт бича, и суннат хьо кхочушдинарг хуьлуш ву. ТӀаккха кху некъа тӀехь йолу вай байракх йицлур яц вай: «وإن تطيعوه تهتدوا», шу цуьнан муьтӀахь хилахь, нислур ду шу аьлла долу АллахӀан дош. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين.